Lu berharap lu misalnya udah mendung, Mendung. Belum tentu hujan kan? Wih, omongannya. Betul. Lu berharap yang nggak pasti. Di situ kita bawa kode, kopi manis, kopi pahit, susu, kita taruh situ. Sundutin bakaran rokok tuh. Turun, Angka. Putih pokoknya. Hitam. Putih, Tuh, hitam. Dibagi tuh angka. Hari. Ya seperti baju. Halo abang punya The Brother, kembali lagi di channelnya The Brother dalam acara kolem Kongko malam-malam. Ya, kenapa kita bikin namanya kolem? Emang kongkonya malam-malam. Kalau siang namanya koyang. Yuk, kita hari ini mau sedikit ngobrol-ngobrol nih sama Baba Toing ya. Ya ada sedikit pembahasan lah, emang udah lama kagak syuting. Sayang-sayang YouTube udah ada iklannya. Kemarin udah masuk tuh iklan gundu. Ya oke, sekarang kita tanya Baba Toing dulu. Anjir. Pak. Bangun. Tuh. Banyak pisan lu. Udah saw. Waktunya kita action. Oke, anjay kan. Dadah, dadah dulu, dadah dulu, dadah dulu, dadah dulu, dadah dulu. Dadah, dadah kayak orang mau naik kapal. Bujuk. Dadah dulu. Pergi haji ya? Hah? Kayak orang pergi haji. Iya, pergi haji begini, dadah gitu. Oke. Buset deh. Enak amat kayaknya tidur. Aduh, sial banget lu. Gua agak mimpi dong enak-enaknya. Mimpi apaan? Lah, ya rahasia tuh. Pas kalau Bapak ngomongin mimpi itu pas. Itu pas. Pas kenapa emang? Itu impian bagus, Pak. Ngomong-ngomong, saya mau pasang ini malam ini. Ya, obat. Aduh. Mimpi apaan emang? Ya ntar be, besok gua kasih hidup. Tuh. Oke guys, Baba Toing udah ngimpi, jadi kita tinggal intai aja impiannya, ya. Aduh. Woi! Yang! Ya. Buset. Sini lu. Apa? Ada apa? Dari mana lu? Biasa. Biasa baik lu. Ngapain? Ngisi rombongan. Oh, rombongan apa? Gua elem ada nggak jadi. Gua liat dulu rombongannya. Duh, lihat dah. Gede juga lu kutangan. Gua buset 50.000. 55.000 rombongan. Wah, Buset, iyalah. kacau juga lu. Tabungan itu besok biar Buset ada deh. harapan kali mah ya. Masya Allah. Cerah juga nih. Lah, bukan main gua mah. Udah berapa Nih. kali? Tuh. Tunjukin dah tuh, biar pada tahu anuan Bukankah udah lagi oke? orang-orang. Aduh. Mbak, udah orang salah lagi malam ini mah. Deh. Baba besok nampanin duit gede itu mah. Saya dulu baru Baba. Iya, malam ini iya. mah orang salah lagi tuh. Aduh. Berapa nomor ini? Lu masangin togel mulu sekarang lu ya? Ini bukan masang togel, Chen. Ini namanya ikhtiar. Ikhtiar. Ikhtiar kita pada orang pegawai juga nyari duitnya kemana? Ke sini. Ikhtiar mah, Tuh, lu ikutin dah gua. Kalau lu punya duit mah. ikhtiar Jangan mah, minta abe ikhtiar, mak Pak. lu, ah. Ikhtiarnya yang bener. Lah, Pak, kita bener nyolong kagak apa kagak. Tuh, Ya kalau minta duit sama hari. Bener sih. Iya, dia udah lagi bener. minta duit mah jangan tiap hari. Cuman asal kasih kita simpen, simpen. Betul, betul. Iya, lu punya harapan tapi bukan di situ. Di mana lagi berada uang? Coba kalau lu punya duit. Pengen berharapnya gede sih. Di mana lagi berada uang? Ya, Pak. Sekarang kapan lagi duit 10.000 berubah jadi 250.000? Emang di sini doang tuh kalau lor saya mah. Iya, kalau kena Malam ini insya Allah. Ya, Kena. tuh. Kagak. Coba kalau lu tiap hari 10.000 lu tabungin. Bukan kebelit tuh batako. 10.000 tabungin. Iya, lu Lama. Iya. Mendingan 10.000 kita taruh, berubah malam ini 2,5. Oke ora? Nggak pasti. Hah? Nggak pasti berharap. Memang beginian nggak pasti, tapi kan Allah udah ngasih jalan. Jangan kita berhenti berikhtiar. Berat, Kita berat. manusia Bukan berusaha mah udah. Iya. Betul. Tapi bukan Ya kan? caranya bukan begini. Belah mana lagi? Emang ini dong mata pencarian. Dia emang ini doang. Punya 10.000, misalnya lu punya duit 10.000. 10.000 nih, Nah, Bang. kalau gue tanya lu masang karang habis berapa nih? 55.000. 55.000. Semalaman ini doang. Semalaman ini doang. Coba kalau lu jajanin 25.000, perut lu kenyang. Kenyang. 30 lu tabungin. Taruh di rumah. Iya, sebulan berapa duit? Cuman 30.000 udah bakal nambah. Bener juga, Pak. Orang bakal nambah 30.000. Bener Bagaimana caranya 30.000 biar nambah jadi 2,5? Itu kan nggak pasti. Nggak pasti. Sekarang nih ya, lu berharap lu misalnya udah mendung, belum tentu hujan kan? Wih, omongannya. Betul. Lu berharap yang nggak pasti. Dalam mot omongannya kayak lubang bakot. Tanya dong, Bapak udah pernah belum? Tanya. Dai. Oke. Nih, ngomong-ngomong bekas babak lu masang wahweh mana nih? Bapak dulu emang masang begini aja, Pak. Bekas babak ini. Sebelum lu pada babak duluan udah ngerasain. Beginian. Pasang. Lah nyimpok babak mau buset. Udah kemana baik? Kopi manis, kopi pahit. Ada. Susu. Taruh di mana? Pohon gede nih. Babak datang malam-malam. Oh, babak lakonin. Ini kan emang pengen berharap pengen punya duit dulu. Ya. Dulu. Pikiran pengen begitu tuh, orang pengen punya duit 10.000 pengen dapetnya banyak. Iya, betul itu. Kalau kita pikir-pikir mah kita tabungin begitu. Babak ngimpok. Di mana? Nah, di situ kita bawa kode. Kopi manis, kopi pahit, susu kita taruh situ. Sundutin bakaran rokok tuh. Turun. Angka putih pokoknya. Hitam. Hitam. Dibagi tuh angka. Hari. Belum seperti bagi. Tadinya. Belum seperti bagi. Tadi situ pun nyeduhin kopi sama anuan. Bapak pun nyeduh kopi. Tadinya ngapain gue pikir? Kalau gue berpikir ke depannya. Gue juga belum kopi, ngapain gue tinggal. Kalau mikir ke situ, lu coba kalau 10.000 lu beliin, udah 55.000 per hari. Ayo duit ya, sahabat. Lu tinggalin dah yang begitu mah. Berharap mendung tapi orang hujan itu. Lu tinggalin dah yang begitu mah. Or papa yang, hah? Jangan dengerin aki-aki mah. Dia makanya begini dulu orang pernah kena masang. Pasti orang kena tadiannya. Lu sekarang ada orang kayak karena judi. Ada. Siapa? Bandarnya? Ya, itu bandarnya. Ya, tapi kan garanya orang. Ya, bandar ya. Apa? Gar judi kan? Iya, tapi berkah nggak? Hah? Ya urusan sono. Urusan sono. Ya dia mungkin punya orang dalam di sono. Lu bapak mah orang tahu. Iya. Lu mumpung masih muda, bapak cuma ngingetin doang. Justru mumpung masih muda kita belajar beginian. Tuh, Pak. Udah tua orang lecen yang sama yang anu jadinya. Sama yang tua. Tuh. Bener, Pak, gitu. Nih, belajar masih muda. Kita lu jadi lu nyerang gua berdua, aja kan gua nasihatin. Ya, enggak bukan. Nih, Toyang yang tadinya kagak hafal Pancasila, hafal. Hafal saya. Langsung pakong, kan disebutin. Toyang Pancasila 1 Bandeng, 2 Kiong. Tuh, hafal. Nomor begini. Bapak mah pengalaman nih dulu, alhamdulillah. Kena kiong. Wow. Hampir-hampir bapak mah. Hampir-hampir kena kiong. Hah? 2 juta tuh, ada jutanya tuh duit. Seksi. Kena kiong. Kena kiong. Buset deh. Itu kena kiong. Saya kirain kena kiong togel. Kirain kena kiong togel 2 juta. Mumpung masih muda lu kerja. Yang dia dengan mengharap yang pasti belum kelihatan. Lah kerja sama gaji sebulan sekali yang jangan dengerin aki-aki. Ini masa kalau kena tiap hari lu kena. Tuh. Iya kalau ya kan? Kena kalau ora. Iya kan? Jangan pernah berhenti. Betul. Terus aja. Ya, terus nih hari ini lu harus kena 55.000. Iya. 55.000. Coba kalau ya, iya. Berubah, lo kan segini banyak orang yang kena. Tekunin. Dulu lu inget bapak lu mau terbit atuh dapat ke gade. Iya. Ke gade satu. Iya, ingat bang motor beat. Ingat. Tanah bapak no belakang emang ulah apaan itu gara-gara gituan. Abisnya gara gini. Ada yang bilangin, lu sono pohon gede, katanya bagus. Datang sono. Samperin bapak bilangin modalin apa? Lah modalin rokok, lah babu juga belum ngerokok, di sono minta rokok lagi. Ya, malam ini mah udah lu lupain dah. Ini itu mah lu lupain. Malam ini terakhir dah malam ini. Ya, lu lupain. Tadi ngimpi apaan, Pak? Hah? Tadi. Apa ini gua duduk ada taman-tamannya begitu indah banget gua. Oh, digotong berempat. Mati kan. Lah saya pikir diringin. Iya. Buset ya. Udah harus salah lagi 03. Mau diringin mah. Ya elah apal. Lah katanya orang mati. Orang mati pendiringnya berempat sama di taman. 03 tesnya apa yang? 06. 06. Udah salah lagi. Udah salah lagi bapak mah. Yang begitu mah lu lupain. Lu jangan hafalin dah. Tuh. Jangan dulu hafal kodenya. Jalanin ya. Masih muda, tenaga masih kuat. Jalanin, yakinin yang. Kerja apa Karan? Ya elah, apa baik. Orang ada kerjaannya, ini doang kerjaan lu. Jangan tekunin. Ini be Karan mah. Udah, lu inget dulu bapak lu sunat. Ingat. Ya kan lagi lu sunat dulu ingat kan? Ingat. Duit persenan lu pakai bekal masang bapak lu. Dora kagak. Ada kan? Lu kagak. Ya kan aturan lu beli peda di Dora. Iya, udah. Ya kan? Ora lagi tuh memang Iya orang kan? beli peda. Emang gara-gara bapak lu kan? Udah. Sekarang lu pulang bapak lu injak sono gitu. Sekarang lu lupain lah. Nih gua bilangin gua terakhir kali gitu. Jangan. Jangan dengerin. 50.000, Mbak. Malam ini berubah jadi 2,5. Berharap yang nggak pasti. Yang mendingan lu pasti aja lu kerja. Walaupun kata 10.000 berkah, enak dimakannya. Orang enak yang 10.000 beli nasi padang pakai telur doang. Ya Tuh. Mana? Lu punya duit gopek nih, ya kan? Toyang niatnya udah mulia, Mbak. Tuh, Ya kan? dengerin nih. Malam ini dia Tuh. punya duit cepet. Besok kondangan nih 2 rumah. Dua Ya kan? rumah. Aduh, aturan gua kondangan serumah gocap. Ah, gua pasangin ah gocap. Tuh. Tuh kan? Kena. Dapat Iya. 1.200.000. Kondangan Iya, Kak. gope ada lebih jajan. Kalau kena, kalau ora kondangan ora mah ketemu papa kan tiap hari. Hari juga menjalik ya. Obat ora dah. Tapi kalau serempet-serempetan katanya sering ya, Pak? Gua hampir-hampir kemarin Sama penonton. Serempet. Bagus masih sehat. Saya kirain Iya. angka-angka serempetan, acak-acakan apa Pak anuan Singapura. Itu bukan serempet duit. Ini mah sembari ngaso be, Pak. Tuh, baring aso. Ginian, Pak. 10.000 kita tinggal pulang pergi main. Dapat kabar angka keluar udah lagi girang. Ya udah kan alhamdulillah. Punya duit nih gua, punya duit nih cuma 15.000. 15.000. Ah, madang aturan beli nasi goreng. Ah, gua pasangin ah tuh 15.000. Iya. Aturan makan nasi goreng. Makan rendang, ya kan? Kalau kena. Kalau kena. Kalau ora nyedung mie. Punya duit 15.000 kan. Duit dari mana? Nah, dulu kan Bapak pernah dapet, ya, katanya Bapak pernah dapet nih. Dapetnya pasangan berapa angka, berapa duit masangnya. Nah, itu duit dapet. Bekal apa? Bekal apa? Betul. Bekal apa duitnya? Betul apa? Ya pertama sih Bapak nih, ya namanya orang pertama kali masang kali ya. Dibikin penasaran, bikin wah dapet. Bikin ketagihan kali mah begitu. Iya. Bapak masang iseng-iseng buat temen-temen Bapak pada masang tuh. Gue punya duit goceng nih, masang ah begitu. Kan dapet tuh. Ah besok kali mah nih pengen gede lagi begitu. Bikin Bapak beli rokok, pokoknya habis dah pokoknya nih dapat pasang goceng. Iya. Pernah Bapak dapat hampir jutaan nih. Juta? Iya. Pernah? Pernah, sampai jutaan lah. Entah berapa juta, Bapak lupa dah, pokoknya jutaan. Bapak ajak bawa happy, artinya. Ya udah tahu lah bawa happy, paham? Iya. Di situ Bapak, situ. Tapi Bapak kalau Bapak hitung-hitung keseringan jauh. Keseringan jauh ya? Iya, kita masang goceng hari ini, kenapa dapat? Besok itu tiba 30. Gebus nih, bikin rempet-rempet. Pasangin lagi begitu orang bakal udah-udahnya. Bener-bener bikin ketagihan ya, Pak? Iya. Nah, itu Bapak pernah sekali-kali dapat gede, Bapak buat senang. Bener-bener. Ya, jadi makanya saya sama dia juga masang belum muda, yang belum pernah dapat gede. Bapak muda. Ya maksud lu hitung-hitung dia sekarang udah pasti tekor kan lo? Hah? Udah pasti, Pak. Ya, yang udah tekor ini sebenarnya udah 3 minggu kebus baik. Iya udah lu lupain. Atau ngut beli nasi mak buat wadon lu, buat gacoan lu jajanin. Semalam beda satu doang bikin. Nah, ya kan bikin penasaran. Mbak, nih, ini mungkin waduh, saya kemarin gedek banget, Mbak, sama Sair. Binatangnya suaranya melengking. Melengking. Tuh. Keluar kiong. Kiong mau kegencet ban mobil kali. Ya, jadi hancur pisan. Lah dia bandar bikin orang kesel bae ya. Suara melengking itu pasangin melaler. Tuh. Keluar kiong. Bapak seumur-umur udah tua nih, ya kan? Bapak kan sering nyawa kan? Nah, iya. Ya. Pernah dengar suara kiong sambatan? Ya mana ada orang kiong. Yang ada mah bini bapak ada sambatan beras orang punya. Makanya saya dengar. Pernah dengar suara kiong? Ora, belum pernah dengar suara kiong bagaimana? Itu makanya, Mbak. Itu syair siapa yang bikin dapat banyak kata-kata. Bapak mah jangan kan bawa uang ke Tanah Abang. Bapak mah tahu kota gara-gara gituan. Nyari sini Tanah Abang ada apa? Bawa ke sono Tanah Abang. Bapak samperin tuh yang anak Iya. Samperin. Ada apa di sono? Uang ke Parung. Bapak samperin ke Parung. Iya. Nyampe. Ada pohon ambo sampai dia sekarang. Lah apa yang bapak hasilin? Betul. Mau uangnya ke sono, bapak ke sono. Paranin. Lah bayar ojek berapa duit? 30.000. Iya, ojek anjing. Lah emang bandar punya kuasa mengeluarkan apa juga kalau pas udah kuat mah udah bener bae. Ora. Horor lebah ini baru bener. Masih resep, Pak, masangnya. Masih resep beneran. Ya, karena lu berpikir masih resep, masih ada yang lu bisa gadein. Ntar udah habis mah udah lu. Udah, Pak, pulang ah. Pulang. Pulang, ngomongin biar udahnya intinya. Udah hati-hati. Bukan ngasih solusi, ngasih nomor, biar keluar rumah dah hidupin lu dah. Ini sono kita. Ya. Dan Ubi tuh bawa. Oke. Yang lu mana? Pulang. Gua ikut, lu tutup dah. Lu jangan kunci ya, lu tutup kunci baik, kunci. Bisa nanti tinggal dewek nih iseng. Oke. Buat teman-teman semuanya, sampai sini be nih obrolannya nih. Aduh, jangan diambil hati ya. Kalau emang ada obrolan yang baik itu diambil, yang jelek dibuang. Pokoknya emang obrolannya emang kagak semenggah ya, bahas itu juga. Intinya buat kalian yang udah nonton ini dari awal sampai akhir, thank you sebelumnya, terima kasih. Kagak pentung, kagak bendo, bajang-bajang di punkara. Kalau kita kagak untung, kagak jodoh, jangan lupa panjang-panjang saudara. Balik lagi nanti di episode berikutnya.